lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. U ri u sumar i, u ker u da i, khatam ha i khyllipmat yong ini i sngi, da jingem ryngkat yong u Blai, yow i em kam ni heini. U nongpynlai ya kani ka program, ai khublei u, bad kamjooh ya u khynroo rangbah wa da rai kut, wa u chah thngan neibynta ka khih ka kreh yong i ha kani ka dong ka thaiñ i, nei kam khih ya u mooyong. Bad kamjooh ya kiwa heh, kiwa emlang ha kani ka por, bad ya ki manbei, ki manpa, ki khon khynroo, ai khublei ya phi waroh. Tæ nga i wan i na ka kari kamai local taxi wa hap hani ka district yong i. I wan kyrchan i ya uni u khynroo u wa chah thngan neibynta ka kam khih kam kreh ka yong i. Oskhiat waroh kattu la 12 tylli ki snem wa da lai, i kam ki paidbah kiwa chong hapoh ini ka district ka yong i, i jooh khmih lynti iwa kani kam khih mooyong chisien ka sngi ka sorkar toh da wai ko. Katæ toh i khmih lynti jan waroh iwa wan ini la jan, katæ toh khmih lynti. La 12 tylli ki snem wa da lai kattu wa ka NGT da khang wa ya u mooyong. Hynrei ka sorkar hadooh ne ka sngi yow i dang man wa khlot ngaiñ ne. Neitæ daw uni u khynroo da rai u ya ka jingim yong o wa chah thngan. Lada man kat wa man leh da chah thngan u neibynta kani ka kreh khih wa toh wa kani ka sorkar ym em bna di ko. I kam ki nongchong chnong hachwa u lai thap vote i, jooh pyrkhat i, jooh mutur i, jan ha kani ka kynti, jan em kita ki nongmihkhmat yong i, nadooh ki MDC, ki MLA, wa toh kiwa yakhmat ya i ha kani ka kam khih mooyong. Katæ toh i khmih lynti, hynrei kitæ ki nongmihkhmat wa i jied iwa yalam ya i, ym yoh i ki tang chisien leh wa klam ki neibynta ka kam khih kam kreh yong i. Hynrei ha jingskhiat uni u khynroo ymtoh u chah thngan hi. Yow tip phi, phi ki paidbah, ki nongthap vote, wa jied phi ki nongmihkhmat, toh ki u yalam. Ki u yalam chakhmat, ymtoh du khynroo u rai u chah thngan. Hawa rai kut phi u yalam ya ka ri bad ya ka jaitbru yong i, toh u man phi leh u lai phi hakhmat, i ki paidbah toh vote ladien ha jingskhiat. Hynrei kat i chini wan, di i ki paidbah wa mih chakhmat, wa yalam ya kano kano ki jingeh. Tæ ini i por nga snam yoh kyntien u klam, nga ong o, toh khyndiat yong bru i. Lada kani ka sorkar yoh pat ka ya iwa chini, ki ya man i, ki ya long iwa ka khih ka kreh em de chino chino, neidaw chah khang mooyong. Lam pyrkhat i ha kani ka kynti, nga yoh tip chino yalam nga ya i. Tæ na liang yong i kam ka association yong ka local taxi, i rai nadooh myntu u kyrchan rangbah i ya uni u khynroo u wa chah thngan leini chakhmat ha kano kano bynta leh, i u em ti lang iwa o wa kani ka association ka yong ki. Doi ni kyntien, khublei chiboon, chi daru.